What's up mga ka-trends? Here's another update of the NY couple. Yesterday, on the day 3 of the NY couple in Italy, early in the morning, the NY couple and friends was having their delicious breakfast. The NY couple looked so happy making a chit-chat plan before the wedding of Kimberly Ann and Mark Green. After breakfast, the NY couple and friends was having a long walk searching for a beautiful place, a spot to the pictorial for the Kimberly Ann and Mark Prince wedding. The group of friends posted on Instagram their behind the scene a short video clip and photos and captioned it another day for a special day. มีห้องน้ำข้างล่างตรงลงบันไดมาได้ก็โอเคกว่าแล้วไม่มีตรง เว ส ลา ระว่าย เป็น น้ำ ผู้ใหญ่เข้าไปแล้วกันเพราะมีห้องเดียวมาก ไม่มีสระว่ายน้ มีสระว่ายน้ ำไม่ห้องน้ำสระว่ายน้ ำก็แถวนั้นบ้าง The new couple and friends can help me but showed to everyone that they are making alright already after the day has come, which means the wedding day and the couple. อะไรคะ บอยปกรณ์ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อ And fans commented who's happy waiting to the ceremony.